Beh ragazzi, qui dei gioiti con Clash of Clans In verità no, si chiama Zeno Clash Quindi, ho passato un po' la grafica Per vedere se va un pochettino più fluido O ste cose qua Non lo so, vediamo ragazzi, perchè a volte Fa un po' delle strane cose Quindi voglio un po' vedere se è per la grafica O è per il mio pc che non Che ciocca male Non lo so Prova... L'ho fatto addormentare Cioè, perchè ronfava? Cioè, russava Ronfare lo fanno i gatti Vabbè, non lo so neanche cosa sia in verità sta cosa Potrebbe anche essere un gatto Per quanto ne... Ne so io, eh In effetti Lo devo ammettere Comunque, siamo a Helm Dov'è? Helm Wow Che... Che... Come è deturbata sta gente Comunque mi sa che è un boss Però vabbè No, per niente, per niente Un boss fa schifo Aia Merda Damn Sbom Vieni qui, vieni qui Aggancialo Vabbè, niente Oh, nelle palle Dritto In the Ball S Voilà E anche Hel è andato Chi tocca adesso? Dov'è? Chi è il prossimo? Chi è il prossimo? Su Su Si faccia sotto Cos'è sta roba? Tu Che non vuoi che la gente ti cammini davanti Ok, io quello lì Non ci vado vicino No Cos'è quello lì? Un pollo Un pollo Devo andare a uccidere Ste merda di ornitorinchi A tre teste Magici Devo uccidere Ste affari qua Anzi no Gli do una bella Sberla Vieni qua Che ti do la Sberla Aia Non uccidermi Cos'è? Cos'è? Che schifo è? Basta voi Oh oh Vabbè Sti qua con un colpo muoiono Quindi No Aia Non mi Non mi sputtare Non mi sputtare Non mi sputtare La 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 Oddio L'ho tirato No Non così Ah perché ce n'è ancora Ok Pensavo di Dover uccidere il tizio Lì Ma aspetta un attimo Se io lo colpisco Da tipo dietro No Non gli posso Far niente A questo Aia Ma fa un culo Mi ho preso a pugni Sbam Sbam Minchia Sono scarsissimi Aia Cos'è? Sei te Sei te Sbam Dovesti Anche te Comunque anche te Dovesti Essere morto Ce n'è ancora? Sulla mia lista nera? Ce n'è ancora? Ancora te? Dove sei? Dove? Dov'è la mia Balestra? Eccola Dov'è lui? Mi sta inquietando Dov'è? Oh Piano Merda Merda Ok ok Combatto Mani nude Come vuoi te? Tanto beccati questo Che tu non me lo sai fare Non lo sai dare un pugno Così potente Non lo sai fare Aia Aia Sì che sì che sa farlo Sto bastardo Devo raccogliere la La balestra A ogni costo Ricarica Oh Oh Merda Merda A quest'uomo Fanno Stramare le armi Comunque Dai no no Potente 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 Bravo Così Si danno i pugni E poi i calci nelle palle Così si danno Così si danno Ok Andiamo avanti Su Altri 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 Dai Ah Finito Volevo ben dire Tre giorni prima Metamock Che ricordo Merda Mi sa che è uno stra potente E stra gigantesco Chi è Metamock? No È potentissimo Mi sa Ah oddio Quello che è morto Che cazzo hai sul pene Grazie per avermi spiegato Cosa intende Aia puttana Eva Ok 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 E poi Ah Good A posto Ah si può Wow Quindi Aspetta Wow Figata Però è un casino Va bene Ah Questa cosa qua Già è abbastanza utile Ok Dai Vediamo Oh Minchia Peccato che l'ho mancato Odio quelli che parlano piano Bam Porca troia Caccia Infierisci No Ma pronta per cosa Finalmente sei pronto Io però scappo Perché calci i funghi Perché ma Oh Che è Che è Quindi Sei cattivi funghi Cattivi Vai Vai Sì Vai Vai Uno Due E tre Vai Cattivi funghi Sì Ah wow Mi ha drogato Ecco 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 cosa ha fatto Aia non vale Aia Fa il culo Dai Sbang Ok un altro Attaccami Guarda maestro So contraattaccare Aia Dov'è Minchia Puttana Oh Ce n'è sempre Di più Ma che cazzo Tutte allucinazioni Siete Tutte allucinazioni Vergognatevi Svergognati Cioè Cosa Sì anche te Anche te Aia Tentato sei morto Tipo Dai Dai Aia Dai Oh Oh Aia Attaccami Attaccami E contro No Vabbè Fanculo Combatto come Come io so fare Va Oh Questa Non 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 te la Aspettavi Aspetta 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 Bam Morto E Due Merda Aia Troppo Lento Sto attacco Aia Ok Aia Tanto che Schivo No Che paro No Sto qua Mi fa un male Assurdo Questo è il più Forte Fra quelli Secondo me Questo è quello Vero E' fortissimo Oh Non più Non più Non è più Forte Oh Pensavi Di fregarmi Bastardo Pensavi Di fregarmi Merda Dai Riprova Oh In quanto Sette Che cazzo Fai Sei pazzo Sbanga Dai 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 Riprovaci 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 Oh Non più Mi spiace Ma Ormai So schivare E parare Tranne Questo Qualchino Dietro Che mi fa Il culo No Ce l'ho Fatta Sono Oh C'è quello Vero Metamok Che cazzo C'è che non va Perché mi vuoi uccidere Sono il tuo Allievo Smettere di dire Che è Perfetto Anche la tua Sconfitta Sarà perfetta Metamok Semmo un nome Dei Un nome Dei Nemici Dei Transformers Metamok Che cazzo Come hai fatto A prendermi Oh Me l'hai insegnato Tu Stronzetto Me l'hai insegnato Tu Dai Sembrano Le comiche Sembrano Mi sembrava Di avere Una scena Stra comica Oh Pensavi Di poterla parare Anche se Sei il mio maestro Non puoi parare Quel mio attacco È il mio più potente È quello Con il tasto Destro E poi S Non puoi Pararlo Non puoi Pararlo E neanche questo Non puoi pararlo Non puoi Non puoi parare Niente Niente Perché sono Troppo potente Più il mio maestro L'allievo Ho superato Il maestro Cacci nelle palle Come se non ci fosse Un domani E poi Il pugno di Ken E te soccombi Alla mia potenza Distruttiva Del demone In contrastato Fatto cadere Del Del metto E bastardo Forse era meglio Che non te lo facessi cadere Perché sei un cesso Sei un cazzo Di profilattico Con gli occhi Lo sai vero Lo sai Lo sai Che sei brutto Lo sai Vero Lo sai che L'allievo Ho superato Il maestro No No È vero che Lo sai No No Sì Sì che lo sa Sì che lo sa Perché ha ceduto Ha perso Ha soccombuto Alla mia potenza distruttiva Ha soccombuto Hai soccombuto Sei morto Perché hai soccombuto E svadangale Dovresti essere già morto Da un bel po' Perché la tua barra della salute Non arriva fino alla fine Ma anche se è già arrivata la fine Ecco E muoio io Che cazzo di stivali hai? Che è? Oh Cosa vuoi? Dovresti Ma l'ho ucciso L'ho massacrato Se sei satisfico E fai ciò che ti senti Devi fare Non importa Qualcuno che sia Gli ha strappato il bene Ma che cazzo Grazie di stare I cacche Appunto per quello Baby Sì che poi ho detto baby Perché lui ho detto maybe Volevo fare una Assonanza di suoni Incredibile ragazzi Incredibile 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 Cosa state facendo voi due? Scopate Scopate Come dire Giocate a sudoku Giocate a sudoku Wow La torre del diavolo Sì Vado Mia donzella Tutto Per la mia metà E lei è tipo Ma cos'è Cos'era quella cosa Che stava facendo Ok Sono tornato Ho preso il cibo Già fatto Già fatto Ci potrei tirare il calcio Ma non posso Ok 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 Vado Vado Cos'è quella cosa Che cazzo è stato Che cazzo è stato Cos'è Cos'è Non è il tipo Che non vuole gente davanti Oh no Ah si è lui È Oxameter Appunto Che cacchio Ma che cacchio dici Ma che cacchio dici Voilà Blade mi fa una bocca Io amo sto gioco Vedete perché amo questo gioco Non mi cagano di striscio Vedete perché amo questo gioco Cioè ma che figata Cioè ma guardate dai Che schifo Come potete non amare sto gioco Guardalo che schifo Com'è Che bello Cos'è Cos'è questo Che carino Vieni qui che voglio giocare con te Vieni qui Mi sacca il coniglio E cosa Oh davvero ma è terribile sta cosa Ma basta Perché questo gioco ce l'ha così Così tanto con gli animali Ti ho sparato nel culo a quanto pare Non voglio far ste cose È orribile È orribile Fermati Che brutto Mi sento una merda Ok devo tornare dalla mia donzella Immagino Oppure posso andare dalla torre Sì non so che questo qua potrebbe poter Wow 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 No le voglio Ci posso andare là Wow cosa c'è qua Niente Che cazzo No smetti di tirarle Lo so che ti piace Tirare Aia Aia no No scherzavo Ok ok No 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 Smetti la di Mi sei incastrato Se mi è bloccato in un bug Fuori dalla mappa Oh è rientrato No Oh ok si è rientrato dentro Fanculo voi due Orca puttana Non mi avventuro più Ok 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 Ma che cazzo Va bene Ok ok Andiamo andiamo Amo sto gioco Lo amo Alla follia Infatti queste pistole Hanno delle forme assurde Ogni arma di sto gioco Ha un Design assurdo E non c'è più Scommettete Oh oh Che è Che è quello lì Che è quello lì Perché non ti fotti La mia famiglia L'ha messa Ma che cazzo No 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 Uccidi me Piuttosto Uccidi me Sparami Accetto Facciamo uno scambio Non sono dei pachidermi Quelli lì dai Va va Ma dai ma sei sgambio Si è visto che Non andavi via Di lì Va bene Va bene Vengo io Ok Oddio Amore mio Mi vado a far fare A far fare cidre per te Sappilo Andiamo Andiamo Dei pachidermi Che pachidermi Non sono Ma non Non mi sono mai Mosso Furtivamente Non l'ho mai fatto Smettere di sparare Le cazzate Cosa fate voi Siete inquietantissimi Siete inquietantissimi Andiamo Questo è il luogo Dell'appuntamento Siamo a Ok Dove sei Dove sei Ma guarda Li sono pelosi pure Ah lui è la Lui lo so Che schifo Ma che Sì Ok Ma che cazzo La trama ormai è andata Mi è proprio sfuggita di mano Abbiamo ucciso padre e madre Cacciatore mercenario Sbeng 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 Cos'ho fatto Oh grazie Mi hai tirato un'arma Grazie E per cortesia Ah Che Che cazzo mi hai sparato Wow Cos'è sta roba Cosa mi stai Cosa mi stai sparando Ma no Sono tizi con Dinamite addosso Bastardo Ok Scogliattoli con delle bombe addosso Oddio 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 Grazie.